Mandibulise kakhulu ngokuzithoba kutata wethu bawumpostile ngegama elihle lenkosi uYesu waseNazaretha. Haleluya. Amen. Ndibulise ubawumpostile uyinana egameni elihle lenkosi uYesu. Umama umpostile. Ndibulisa ubawusenior pastor bongotata befundisi. Umama usenior pastor bongomama befundisi, wonke nje umuntu endlini yenkosi. Amen. Amen. Haleluya. Jesus. Mandibulele bangcwele kakhulu kuThixo ngethuba lokuba ndime phambi kwakhe okanye ndime haleluya kwialtare yamaZulu mayizukisa inkosi. Haleluya. Ialtare yamaZulu ayoyamntu. Haleluya. Kodwa uThixo unyula umuntu omnye uba makabe kuyo. Then nathi ke ngokusixhamle ngokuba sinotata. Haleluya. Ndithi ke bathandekayo ndiyabulela kakhulu enkosini mayisukisa inkosi. Haleluya. Siyabulela nokusindiswa ke. Yiprivilege kakhulu ukusindiswa izono zomuntu zixolelwe. Thi kaloku iBhayibhile kwakungangeni mntu kwingcwele kaNgcwele. Kwakungangeni mntu, kwakungena umuntu oyi-1. Naye laa mntu wayengangeni engenagazi. Wayeziqaba igazi, abotshelelwe ngentambo esinqeni, afakwe izinto ezinyaweni, ngoba in case izono zakhe azixolelwanga wayezawubethwa ngumbane asweleke phaphakathi. Now xa eswelekile phaphakathi kuzawulinda unyaka ukuze uThixo aphinda anyule omnye umuntu. So anganuka laa mntu phaphakathi ngoba kho mntu nongena vera yomkhupha. Haleluya. So abapristi ke ngoku babe mbophelela ngentambo, bamfaka izinto ezingxolayo apha ezinyaweni kwenzela babamamele apha ecangweni intoba ingabe usekhona, ingabe usaphila. Haleluya. Kodwa ke ngokufa kwenkosi uYesu ithi iBhayibhile lakrazuka ikhuselo. Haleluya. Ithi iBhayibhile nina benikade nikude nibuye nakufuphi, nani nina unidlise ubomi enibe nifudula nihamba. Haleluya. Ngokwegunya losibhakabhaka nilawulwa ngumoya lo usebenzayo ngoku kubo abangevayo. Ithi nani kude ningenathixo ehlabathini, kodwa ke ngoku, khawuthi ngoku, kodwa ke ngoku ngoYesu Kristu nina benikade nikude nibuye nakufuphi. Haleluya. Kukumhlabelelo othi ndafunyanwa Nkosi yam, izulu lakho lilikhaya lam. Haleluya. Thina bekade sikude sisemsileni etshwini mayizukiswe inkosi. Kukho abantu abafanelweyo kudala before abantu bafelwe nguYesu. Ukuba unenkomo ezininzi, unegusha ezininzi, unemfuyo eninzi enegazi mayizukiswe inkosi, wawungoyena mntu uxolelekayo phambi koThixo ngoba utyebile. Ukuba kufuyanga ukwazi ukuxhela nto ukuze wena uxolelwe izono. So it was unfair. Hallelujah. That is why inkosi, so abantu bebekude bengenanto, bekude namadinga kaThixo bengenamali, ukufa kukaYesu nabo basondezwa mayizukiswe inkosi. That is why isithi iBhayibhile, hallelujah, akukho kwahluka kwamntu usisityebi na ulihlwempu, kuba nina nonke nimntu mnye nikuKristu. Nimntu mnye nikuKristu. Lakube lufikile ukhola sibisaba phansi kwamkhapheni, kuba nina nonke ningonyana bakaThixo ngako ukukholwa kuKristu Yesu. Simnye ngoba sikholwa kuKristu Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasasondezwa bayizukiswa inkosi ngalilizwi lakhe. That is why xa kuthethwa ilizwi lenkosi kusunyayelelwa thina. Ezi ndaba sozuzive naphi, kodwa ezi ndaba zigotyelwa abantu abathile. uThixo banyule, athi uThixo hamba suka kokwenu, ndikuthumela kwindawo enza kubonisa yona, ndikufaka umoya wami
ukhulume. Akhalaza umkhonzi kaThixo athi Nkosi ndingakwazi ukuthetha nje. Haleluya. Athi amazwi am ayawuhlala encamini yolwimi lwakho. Haleluya. Ndawungena ndibe ngulizwi ngaphakathi kuwe, ndibe inyama kubo, ubuthetha impiliso baphile. Haleluya. Bakukho abagulayo, bakukho abangaboniyo, bakukho abaqhwalelayo, bakukho abanekhensa nantoni na, ngelizwi lakho baphile. Haleluya. Haleluya. Izwi likaThixo linamandla ngaphezu kwayo yonke into ekhona apha emhlabeni. You will never find anything that is as powerful as the word of God. Ayo magazini le. Haleluya. Ayingomazwi nje la, kodwa ngamazwi aphuma emlonyeni wenkosi. Mayizukiswe inkosi. Haleluya. Ithi iBhayibhile uYesu xa shumayela okanye xa thetha kwakuba empty izindlu, kwakuba empty ale indawo zembutho, abantu besomamela uYesu ethetha. One day baqhophoza iroof, haleluya, kukho indoda yayidesperate ifuna uva inkosi ikhuluma. Baqhophoza iroof, haleluya, bamhlisa. Hale mayisukisa inkosi uYesu uyashumayela, wabona ngomuntu usasiwa ngapha phambi kwakhe. Haleluya. Ithi iBhayibhile kwenye indawo, haleluya, 5,000 people babelambile. Haleluya. Bashiya imbiza, bashiye ntoni, mayizukiswe inkosi. Haleluya. Ngoba bavu uYesu wathi bafuna ukumva ekhuluma. One day, haleluya, babezawufa bephakathi, haleluya, elwandle emkhombeni. Mayizukisa inkosi ngathi ndiyayibona le ndoda ilele. Haleluya. Ithi iBhayibhile bamvusa, awukhathali nasitshabalala. Wavuka, wasula intongo, wathi peace be still. Waliba sisifa 2 days. Haleluya. Indoda isifa engcwabeni. Ithi iBhayibhile wafika, wakhuluma ilizwi eliyi-1. Lazarus, come out. Hey. Wathatha ilizwi eliyi-1. Ngelizwi eliyi-1 eliphuma emlonyeni kaThixo. Kuyaqhekeka ezindlini ngelizwi likaThixo. Kuvumbuluka izinto ezityaliweyo ngelizwi likaThixo. Haleluya. Amayeza aplantiweyo eziyadini zabantu ayavumbuluka ngamazwi lakaThixo la. That is why we are bold. Paul, I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God unto salvation. It is not namlezo lilibubudenge kwabantu abathabalalayo, kodwa kuthi likamandla kaThixo. Likamandla kaThixo. 1,000 shall fall on your left hand side, 10,000 by your right. God akhona sakuwe. God ilizwi likaThixo likamandla akhe. Hey. Yabona kakhulunywa lona. Xa kukhulunywa lona kuyaseyika umkhathi. The strong man is loosening up chains. Kukho amachain aqhawukayo. Iva ndikubalisela umlevo. Ngenye imini uYesu uyahamba, udibana namadoda amabili, ahamba endleleni ebheke eMaus. Ayaxoxa. Athi uYesu indaba madoda, ndaba zindezi nizikhulumayo. Ithi iBhayibhile ithi inkosi athi la madoda, hayi bawo, nguwe wodwa na umhambi apha, awuzivanga izinto ezinkulu ezehlela uYesu waseNazaretha, obethwa wabulawa engenatyala. Ithi iBhayibhile waqalisa ukuyitsala. Haleluya. Waqhekeza, wakhuluma ilizwi apha kubo. Ithi iBhayibhile xa bemkile, haleluya, segqithe yonke into, bathi inhliziyo sethu besingavuthi na ngelaa xesha bekhuluma nathi. Haleluya. Umhlaba usibuza imibuzo, kutheni
amagitsi esinda, kuthena abantu bebengamambeli besinda. Abobunqina bungaka ndibuvayo kule ntente, nababashumayeli bangaka, abanye abancane bayizukisa inkosi, bakhutshwe yinkosi ezintweni. Kwenzeke ntoni? Inhliziyo yethu ibingavuthi na ngexesha bekhuluma nathi. Xa kukhunyulwa ilizwi likaThixo ayibingathi akuthethwanga, ayibingathi akuthethwanga. Ilizwi likaThixo lifika ngaphakathi. IBhayibhile linjengemvula, lihlaba lahlule umphefumlo nomoya, amalungu nomongo, ligwebe ingcingane ezenhliziyo. Cela siyeni ezwini before nilahlekelwe sisimilo. Haleluya. Amen. Namhlanje ndithetha nje ngesihloko esithi amandla egazi likaYesu. Haleluya. Amandla egazi likaYesu. Ngoba ndi-understand into igazi likaYesu inkulu into eliyenzileyo. Laphala la 2000 years ago, but nangoku sisakhala ngalo. Uthi umhlabelelo, it reaches the highest mountain and it flows. Elgazi njengoba force of gravity xa uphalaza amanzi, force of gravity waphalazela phansi amanzi, kodwa elgazi liyanyuka to the highest mountain. IBhayibhile liphinde elgazi lihle, hallelujah, to the deepest valley. Athi umhlabelelo lendawo ndithi athi, oh, the blood that gives me strength from day to day. There's no day, hallelujah, and iphilayo without the blood. Ngoba the blood gives me strength. Hallelujah. Now, ithi ke ngoku apha kwincwadi yeLeviticus chapter number 17. Hallelujah, from verse 10. Ndizayifunda apha kwi-English, ndicela undilinde esiXhoseni. And if any native Israelite or foreigner living among you eats or drinks blood in any form, I will turn against that person. God is saying, if any man apha kuni eats or drinks, chapter 17 verse 10, or drinks blood, I will turn against that person. Hallelujah. And cut him off from the community of your people. For the life of the body is in its blood. Cela afunde osesiXhoseni. Ihloko ndaba phezu ko verse 10. Isalelo sokudla igazi. Nina niyidlile inyama yabantu bam, naluqobula ulusu lwabo, nalisela igazi labo, nawaqhaqha amathambo abo. Fundi. Verse 10. Kusho ukuthi esisihloko, kusho ukuthi uThixo wabona into yoba kukho abantu abasela igazi. Wathi makubhalwe kwincwadi ebalulekileyo ezawuhlala iminyaka, ezawuhlala hundreds of thousands of years, ifundwe adabuye uYesu. Wathi mayibhalwe le ndawo apha yoba igazi eli malingaselwa. Masibhala ivesi ngabantu abasela igazi labantu, igazi lezinto eziphilayo. Verse 10. Umntu ngomntu wendlu kaSirayeli nowakubaphambukeli abaphambukele phakathi kwenu, osukuba esidla yonke into eligazi, ndowuchasa umphefumlo odle igazi. Ndawuchasa umphefumlo odle igazi. Ndawuchasa umphefumlo. Ndiwunqamle ungabikho phakathi kwabantu bakowawo. Yes. Verse 11. Kuba umphefumlo wenyama usegazini wona. Verse 14. Verse 14. Kuba umphefumlo wenyama yonke
igazi layo elingumphefumlo wayo. Verse 11. Kuba umphefumlo wenyama usegazini Verse wona. 14. Kuba umphefumlo wenyama yonke igazi layo elingumphefumlo wayo. Kukho abantu abaphila encebeni kaThixo. Kukho abantu abaphila besencebeni kaThixo. Ithi iBhayibheli incwadi yeGenesis chapter 4. Hallelujah. Kukho amadoda amabini ayemonelana. Le inomona yambulala lo. Akwabikho umuntu ubonayo. Akwabikho umuntu uyibonileyo lento isenzeka. Abazali bakhe bayakhangela bayafunisa ba umntana wethu uphi, umbulele lona wamfihla. uKhayini usurvivile emehlweni abantu. Wayenza into yakhe waphumelela ngoba baninzi abantu abenza izinto abaphumelela emehlweni abantu. Nangokuba baninzi abantu abanimameleyo, abanamanyundululu nezinto abazenzileyo ezingcolileyo baphumelela emehlweni abantu. In the Bible, God came into this man. What I have heard, the voice of thy brother's blood crying out to me. Hallelujah. I never knew ukuba ngabani igazi liyakwazi ukukhala phambi koThixo. The reason why uThixo apha esithi igazi malingaselwa, the reason why uThixo against abantu abasela igazi kungoba igazi liyakhuluma, igazi line voice phambi koThixo. The life of any living thing is in his blood. Ubomi busegazini. Ubomi busegazini. Mayisukise inkosi. Hallelujah. Goku kukho abantu abancwinayo, kukho abantu abakhalayo, kukho amagazi akhalayo phambi koThixo. UThixo, that person obangela uba makubekho amagazi akhala kumo, hallelujah, I will cut them off. uDavid ndandibamonela abantu abanobubi. Ndiqonda baye abantu bayaphumelela ngenxa yendlela zabo, ingathi uThixo akababanishi bona. uDavid ndagcista phantsi unyibilika ndiwe nami endleleni kaThixo ngoba ndibabona bephumelela. Ungarejoyisa kwangoku, hallelujah, ngoba inceba kaThixo isekuwe. Ungarejoyisa kwangoku iBhayibhile imvula yakhe yenela bona namalungisa, yenela abakhohlakeleyo, yenela abenzi bobubi. Hallelujah. Ilanga lakhe ligqatsela wonke umuntu, linika wonke umuntu i-oxygen. Mayizukise inkosi, sonke siyaphila, indalo yonke, hallelujah, iyasiseva noba silungile nokuba silunganga. Ngoba iBhayibhile, hallelujah, thina silivumba likaThixo, hallelujah, kwabasindiswayo nakwabatshabalalayo. Sinikwa amaxesha njebo, hallelujah, sinikwa lena le. Mayisukise inkosi, siphila encebeni kaThixo. Lo osala igazi, I will cut them off. I will cut them off. Lo mkhosi ongakuhlatshelwe wena. The reason why Sumayela kangaka, the reason why kuba Sumayeli abantu naseStephen kuyashunyayelwa all-over kuspendwa imali kungoba uThixo uyayazi kukho amagazi ancwinayo. Mhlawumbe abanye abakasweleki, abazali bayancwina ngawe, igazi lakhe liyancungutheka, hallelujah, liyathandaza phambi koThixo. Igazi lomzali wakho, igazi lala mntu umdlwengulileyo, igazi leyo wophi bonke ububi benzileyo, igazi liyancwina phambi koThixo. I have heard the voice of thy brother's blood crying out to me. How you have survived. Ubenzile ububi, wambulala, wamkhumelela, but mnandi uThixo, I have heard. I have heard. Divine. Ubhaniwe, uboniwe, uviwe. You cannot escape God. uDavid ndibalekele emiqolombheni ukhona, ndibalekele emilondleni ukhona, ndingena elwandle ndisifinisele ukhona, ndiye entabeni ukhona, ndingabaleka ndiyephi. Hallelujah. God is everywhere. He is omniscient. Hallelujah. Akukhona ngayaziyo, akukhona ngayiboniyo. Today he is reminding you, I see you.
ndikunethisela imvula. Ayisiyo ebubini bakho. Ndikunethisela imvula, ndikunika ilanga uba malikunike i-oxygen. Banocima ilanga ngokungafa. There's no oxygen without the sun. The reason why kunyanzelekile usindiswe is because of lo mhlaba lo. Ithi iBhayibhile uzawugqitha uqhuqhumba. Hallelujah. Abantu abasindisiweyo bazawulandwa inkosi. Ilanga licime, phele i-oxygen. Umuntu weBhawulosi angaxela into ndixela yona. Licime ilanga, phele i-oxygen emhlabeni. Intyatyambo zife ngoba xa i-photosynthesis, xa intyatyambo izenzela ukutya, iabsorb ilanga. And the reason why ilanga lingasibulali right now with ubushushu bayo obukhulu kungoba i-carbon dioxide lesiyiphefumula out iabsorbwa yilaa green ye-plant. The reason why there are plants all over you and me, even though sinobubi esinabo, uThixo wenza into yoba bekho ii-plants ezinkulu to absorb, hallelujah, our CO2, so that the CO2 yethu ingadestroy i-ozone layer, kwenzela uba ilanga lisitshise. Ilanga indalo yonke yenziwa uba ngokuyondelelana to save us. Once isimke emhlabeni, once isimke emhlabeni, there won't be a need to save. I-geography ayizosebenza. Yonke lento yenzekayo kwi-geography, it will not work because abantwana bakaThixo bekho emhlabeni. I have heard, but I'm continuing blessing you. I have heard, but I'm continuing protecting you. I have heard. Ngibani wena ubuye ngoThekuseni ethaveni unxilile ndikuprotecte. But I have heard what you have done. I see you. God sees you. God sees you. They don't know about you, but I know the number of your hair. I created you. I have heard the voice of thy brother's blood speaking unto me. I have good news for you. The Bible asamkelanga umpristi ungazaziyo indlela zethu apha emhlabeni. Umbingeleli wethu tasted death. That's why he doesn't want you to die. He tasted death. He doesn't want you to die. Ithi iBhayibhile njengbe umpristi kulaa nto bendicacise kuqala ebengena ngegazi lemvu, yena ungene ngeleli lakhe igazi. Uyayazi ba sometimes abantu will do bad things kuwe, abayazi into yoba bancedisana noThixo. Ithi iBhayibhile kwincwadi yamaKorinte chapter 2, amaKorinte esibini chapter 2, I think verse 7, 8. Ithi la ndawo, if the principalities knew who they were killing, they would not have crucified Christ. Hallelujah. Baze ngemisindo yabo bezobulala umuntu abangamqondiyo. Hallelujah. Bathi usongwa abakamqondi, bathi uzalwa ngamaJuda abakamqondi, bathi uzalwa nguMaria abakamqondi, bathi ngumkhwela abakamqondi, bambisa ngamagama kanti yena uvela ezulwini. Ngositata kanti yena uvela ezulwini. Hallelujah. Hallelujah. Now ithi iBhayibhile ke ngoku igazi lenkomo, ubigazi lenkomo nelebhokhwe, hallelujah, lalifefa abantu abazingqambi libahlambulule ukungcwalisa inyama. Lobeka phini igazi likaKristu wasondezayo phambi koThixo ngedini eliphilileyo engenasiphako. Mamela kwenziwa idini eliphilileyo.
kukindoda engenasono yehla haleluya yaxubula ubukhosi bayo yasuka ezulwini haleluya wehla esitulweni sobukhosi waya kumhlaba ongento ongcolileyo ophila mna mayizukiswa inkosi iBhayibhile wadela konke wafika emhlabeni mna ndamticela ndamnyathela ndambethelela emnqamlezweni ieyinye kuphala zigazi ngoba ngaphandle kophalala kwegazi alukho uxolelo lwezono. When you eat, drink this blood, remember me. When you drink this blood, know that I love you. When you drink this blood, know that I forgave you. When you drink this blood, know that I died for you. When you drink this blood, know that I gave my life. Hey. When you drink this blood, yasibanda ngicaba ubukhosi, yasibanda ngicaba isihlalo sami sasezulwini, yasibanda kuwe. I need you. Kimi lapha woza kimi ungesabi ngithembe baba isandla sami siyowela ngaphesheya. You are not alone, you are not alone, you are not alone, you are not alone, you are not alone. Kudala ndikunye nawe, kudala ndihamba kunye nawe, kudala ndikujongile ezindleleni zakho. Noba ngafuna uqulwa ngamatshe bathi bakubambe ukrekreza nama ndikugwebi ndilapha ecankwakho ndikugadile. I'm not here to judge you. uThixo akamthuma unyana wakhe ehlabathini ukuze aligwebe ihlabathi kodwa umthuma ukuze lisinde ngayo. I didn't know indoba bendiyazi ba uyakwazi ukuphila awukwazi ukuphila ngaphandle kwegazi, but I didn't know that igazi liyakwazi ukukhala kuthi iBhayibhile Ncwadi yamaHebhere chapter 7 igazi likaYesu likhuluma into ezingcono kunegazi likaAbel. I have heard the voice of thy brother's blood crying out to me. Hallelujah. Because of your sins, because of what you have done, because of abantu that you have hurt, because of abantwana that you've killed, because of yonke nje into that you have done. But there's kukigazi elithetha ngcono kunezono zakho, kukigazi elikhuluma ngcono. Mamela nje bekuki noise about you to God, kukizinto ezikuxelayo kuThixo, kodwa kuki sound, hallelujah, enkulu kakhulu, isound ethetha louder than your sins, louder than your past, louder than your bad experiences, louder than your bad behaviors, louder than what you have done yesterday, louder, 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 louder. Igazi likaYesu lithetha louder. Nabusathane uyazama ukumangalela kodwa kukigazi lithetha louder. Liyashouta igazi likaYesu, lisawutela phezulu. Dema usathane enyuka ngawe ubaba ubulawa usuwe esongweni, kodwa igazi likaYesu lithetha louder. Hallelujah. Hallelujah. The blood of Jesus purifies. Hallelujah. Namhlanje siyakwazi ukuthi izono zethu zaxolelwa ngoba sihlanjwe ngegazi. Hallelujah. Igazi likaYesu liyaphilisa. Mayizukiswe inkosi under the sound of my voice. Hallelujah. I speak healing ngenxa yegazi likaYesu ngoba lona liyaphilisa, lifika kuwe lithatha iDNA kaYesu. Hallelujah. Lifake kuwe. Mayizukiswe inkosi ikhensi ibaleke, lifake kuwe isihloko sibaleke, koluleke imilenze uqalisa uhamba. Mayizukiswe inkosi. This is a miracle. Hallelujah. Miracle beyond miracles. Ngoba this blood, hallelujah, does not only save, this blood does not only deliver, but this blood protects. Hallelujah. Lifika igazi liqabeke emiqadini yomnyango wakho, indlu yakho yonke ibiyelwe. Mayizukiswe inkosi. Hallelujah. Xa kufika imimoya izokujabalalisa, xa kufika uSathana ezokubamba abantwana bakho, likukhusele.
thina igazi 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 eli linamandla ngaphezu kwamandla avusa indoda kwabafileyo. Igazi likaYesu elibhayibhile kanye imini umprofeti haleluya ulele emangcwabeni, kodwa haleluya amasirayeli ayalwa, omnye wahlatywa wabulawa, wathathwa waphaswa phezu kwengcwaba lomprofeti. Ilibhayibhile le ndoda ibesongcwaba lomprofeti yavubuluka yavuka. Haleluya, igazi likaYesu linamandla kodwa lo amaphupha afileyo ayavuka ngegazi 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 ngegazi. Ndibona inkosi iloba abantu, ndibona inkosi iloba abantu. Hey hey, ndibona inkosi iloba, uyalotywa. There shall not be any dryness in your life, no more distress in your life, no more disease in your life, no more depression in your life. Hey! Yeteboko Sunday, in this last day of the revival, hi, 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 hi. Amazulahlile, ikasi, ikasi. Ndibona igazi liphalala. Hey, siyakunyuthwa ingqayi zamagazi ezulwini. Abanye ba-receive ministries. Hayi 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 hayi. Arathaka bokotakahana. Arobraskendele bokosande. Librasunda libakanda. Ndibona deliverance. Igazi. Hey, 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 hey. I have heard your sins. Divine ngawe. Kodwa ndaqonda mandikufele. Igazi. Igazi liqalisa ungcola. Ngaphezu kwale ndikuxelelayo uba you are not worthy. Igazi liqalisa ungcola. Ngaphezu kwale ndikuxelelayo that you are defeated. Igazi, igazi. The voice of the blood of Jesus. Louder, louder, louder. Hey, hey, louder. For you, for you. Ikas, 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 ikas. Ikas likaYesu. Oh, the blood of Jesus. Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. I sprinkle the blood. The blood, the blood, the blood. The blood of Jesus. Ikasi, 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 ikasi. Ikasi likaYesu. The blood. Yeah, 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 yeah. The blood of Jesus. Liyasebenza, liyasebenza. Lisebenza apha. The blood of Jesus. Lingumlilo. Liyatshisa. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Manifumbulula inyoka emzimbeni. The blood. Jesus. The blood. The blood. The blood. The blood. The blood. Amanezinto zikaSathana bayatsha. The blood.
likaYesu linje igazi lenza umsebenzi right now. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood. Liyabakhulula, liyabakhulula, liyabakhulula igazi. Yeah. Wenzekane walapha igazi liyasebenza. Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood. The blood. The blood, the blood, the blood. Liyasebenza, liyaqothula, liyanyibilikisa, liyatshisa igazi likaYesu. Jesus. Jesus. Inhlanga ezafakwa kuSathana emzimbeni wakho, igazi likaYesu dila nazo. Inyoka eyafakwa kuSathana emzimbeni wakho, igazi, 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 igazi likaYesu liyasebenza, liyasebenza, lasebenza. More than 2,000 years ago, nanamhlanje liyasebenza ewalasini igazi likaYesu. Gazi, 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 gazi. Nothing else but the blood of Jesus. The blood of Jesus. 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 Lemvuselelo asivali ngawethu amandla, kodwa sivala ngegazi likaYesu, ngegazi likaYesu. Sivala ngegazi likaYesu. Perfect, li-perfect, li-perfect. Sivala ngegazi likaYesu, ngegazi likaYesu. Abakhululwa ligazi, ngegazi likaYesu, ngegazi likaYesu, ngegazi likaYesu, ngegazi likaYesu, ngegazi likaYesu, ngegazi likaYesu. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Ngalamnyango kukhona obhodi 2 abangenile, obhodi 3, obhodi 1000, kodwa ngegazi bayalanjwa, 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 bayalanjwa ngegazi likaYesu.
ngothando. Jesus. Jesus. Mfundisi ufunda. Hey. Bekunezinto ebendizazi ebesegazini. Kodwa kulonyaka umoya oyingcwele undifundise nzulu ngegazi lika Yesu. Ndokholwayo yazi ukuthi igazi lika Yesu lisisixhobo. Haleluya. Sinegama lika Yesu. Sinomlilo osisixhobo. Sinegazi lika Yesu elisixhobo. Haleluya. Haleluya. Uma ndifundiswa ngegazi lika Yesu bendingazi mfundisi ufunda, kanti egazini lika Yesu kunomlilo omangazayo. Hey, umlilo segazini lika Yesu uyamangaza. Hallelujah. My Jesus. My Jesus. Wena oze apha kule mvusele uzenzele ifavor engumangaliso. Hallelujah. Your life will never be the same again. Hallelujah. Hallelujah. Hey, uThixo sezulwini usifakile izinto kwabo bakholwayo, kwabo bakholwayo, kwabo bakholwayo. Kulevusela usifakile. Hallelujah. Mamela. Kunabantu xa uhamba estratweni ebebekujonga, uhambe bakujonge bangonzakali. Hallelujah. After this crusade abantu abathile kwindawo ohlala kuyo mawuza bazawuwela indlela. Hallelujah. Bazawuwela indlela. Alikhathalisa noba usathane uthini, bazawuwela indlela. Hallelujah. Kukhona apha phakathi kwenu. Hallelujah. Bebethi xa bejongile kuqala emehlweni abo kungaphumi imlilo. Abanye bekuphuma umlilo, kodwa hayi bekuphuma umlilo obomvu. Hallelujah. After this crusade akusazuphuma umlilo obomvu, uphuma umlilo oluhlaza emehlweni enu. Hallelujah. Hallelujah. Abanye umlilo wabo ubungaphakathi kuphela, kodwa kunento eya-activateka kulevuselelo. Umlilo waphuma esokothweni, waquma umzimba wonke, waquma iyadi yakho. Hayibo. uThixo ulungile, uThixo unamandla. Hallelujah. Hallelujah. Ndime phambi kwenu ndidangazela amadangatye omlilo. Ndize apha umlilo emzimbeni wami ukwilevel ethile, kodwa ngoku hayi. Jesus. Jesus. Siphila kwelinye ixesha wena okhona kule mvusele. Hallelujah. Mayingapheli iveki
ungakhange ulifefe igazi likaYesu phakathi endlini yakho. Yithi ufefe igazi phakathi endlini yakho, eyadini yakho yonke, phezu kwedaka, iyadi ngapha kweyadi. Fefe igazi ba, fefe igazi, fefe igazi. Hallelujah, hallelujah. Mayini sikelele inkosi.